Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya sobat YouTube? Mudah-mudahan sobat YouTube dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan dalam segala urusannya, dan dilancarkan rezekinya. Amin. Jumpa lagi dengan channel saya. Di sini adalah channelnya Adil Supardi. Seperti biasa, saya selalu menyuguhkan konten-konten tentang tanaman herbal yang sangat bermanfaat untuk kesehatan dan untuk mengobati berbagai macam penyakit. Kali ini juga saya akan mereview salah satu tanaman herbal yang sangat berkhasiat juga untuk mengobati berbagai macam penyakit. Mungkin sobat YouTube juga sudah tidak asing lagi dengan tanaman seperti ini, karena tanaman seperti ini juga sangat mudah sekali didapat. Karena tanaman ini selain untuk pengobatan atau untuk dijadikan obat, tanaman ini juga sangat bermanfaat sekali dan sangat berguna untuk dijadikan campuran atau untuk pewarna makanan. Sepintas daun ini mirip dengan daun pandan, tapi ini bukan daun pandan sahabat YouTube. Dan biasanya ibu-ibu suka menggunakan daun ini untuk bahan pewarna makanan atau pewarna kue, sekaligus juga mungkin untuk pengharum. Padahal perlu sahabat YouTube ketahui kalau tanaman ini adalah sangat dahsyat sekali manfaatnya ini untuk mengobati berbagai macam penyakit. Ini adalah tanaman suji. Ini tanaman atau daun suji. Mungkin sahabat YouTube juga banyak yang sudah tidak asing lagi dengan tanaman suji. Nah, karena tanaman suji juga sering digunakan oleh ibu-ibu yang saya katakan tadi, sering digunakan untuk bahan pewarna makanan. Makanya supaya sahabat YouTube tidak gagal paham, ikuti terus video saya ini sampai selesai. Dan bagi yang belum subscribe, silahkan di subscribe dulu channel saya, supaya kedepannya saya dapat menyuguhkan lagi konten-konten yang lebih baik lagi, yang bermanfaat bagi pemirsa YouTube di mana saja berada. Untuk apa aja khasiat dari daun suji ini? Tentunya banyak sekali. Cuman di antaranya di sini saya akan mereview ini, akan mengangkat manfaat
daun suji ini untuk mengobati penyakit paru-paru. Sangat baik sekali dan sangat manjur sekali ini, sangat dahsyat ini khasiatnya untuk mengobati penyakit paru-paru ini sobat YouTube. Untuk yang mempunyai penyakit batuk, ini batuk kering, batuk berdahak, nih sampai batuk berdarah yang disebabkan oleh penyakit pelek paru-paru mungkin. Cobalah minum nih. Minum air rebusan daun suji ini. Bahkan daun suji ini juga dapat mengobati penyakit tuberkulosis. Penyakit tuberkulosis yang sering kita sebut adalah penyakit TBC. Yang mana penyakit TBC itu adalah termasuk salah satu penyakit yang sangat susah untuk disembuhkan. Walaupun mungkin kita harus percaya bahwa tidak ada salah satu penyakit pun yang tidak dapat disembuhkan, atau tidak ada penyakit yang tidak ada obatnya. Selain mungkin kita harus rutin berobat ke dokter, tidak ada salahnya yang mempunyai penyakit batuk atau penyakit paru-paru yang sudah lama tidak kunjung sembuh, penyakit batuk atau penyakit bengek, pokoknya penyakit masalah pernapasan, penyakit sesak napas yang disebabkan oleh paru-paru itu. Karena dari daun ini banyak sekali mengandung ini zat-zat antibakteri yang dapat menyembuhkan atau dapat membunuh bakteri yang penyebab sakit paru-paru. Karena sakit paru-paru itu mungkin disebabkan oleh bakteri. Caranya bagaimana? Caranya seperti biasa. Ambil beberapa lembar daun suji ini secukupnya. Lalu direbus menggunakan air seperti biasa. Dan air rebusan itu kita sisakan separuhnya dari rebusan itu. Kalau kita perlunya untuk 1 gelas ini, mungkin kita merebusnya pakai 2 gelas air dan disisakan 1 gelas. Sesudah itu ditiriskan sampai air itu dingin dan boleh diminum. Mungkin berulang-ulang sehari, mungkin lebih dari 1 kali, 1 sampai 2 kali, sampai berangsur-angsur penyakit yang atau batuk atau paru-paru yang kita derita itu berangsur-angsur membaik, bahkan mungkin mudah-mudahan bisa sembuh. Cuman ini airnya seperti ini air rebusannya ini. Kenapa airnya juga tidak begitu? Biasanya kan air suji ini suka hijau pekat ini, karena kalau untuk bikin bahan pewarna itu biasanya suka di blender. Makanya kalau di blender ini hijaunya pekat hijau, kalau ini cuma direbus dan hasilnya seperti ini. Ini seperti ini boleh untuk diminum sehari 1 sampai 2 kali. Kalau untuk pengobatan, dan kalau untuk mungkin pencegahan penyakit, cukup sehari sekali minum dari air rebusan ini, air rebusan daun suji ini. Mungkin cukup segitu aja informasi dari saya. Mudah-mudahan ini sangat bermanfaat ini bagi pemirsa di mana saja berada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sehat.